Prepárate, porque a partir de esta hora y hasta las 8 de la mañana estarás disfrutando del mejor magazine de la mañana. Bueno, está bien, no es el mejor, pero la pasarás muy bien. Así que todo está listo para escuchar a Carlos Ignacio García y sus secuaces en Parapapampan. Parapapampan. Muy buenos días, mis queridos amigos, mis queridas amigas, muy buenos días. Amanece en Caracas, en la capital del hermoso país en que nos tocó vivir, Venezuela. En la capital, Santiago de León de Caracas, amanece cuando son las 7, bueno, ya amaneció hace tiempo. Ya amaneció hace unas buenas horas atrás. Son las 7:06 de la mañana del día de hoy, 19 de octubre del 2010. Gracias a Dios, de verdad que es un día hermoso, un día bastante bonito, espléndido para salir a trabajar, a estudiar. ¡Qué bonito! Hacer la diligencia que tengamos planificada para el día de hoy es un día propicio para hacerlo, porque de verdad amaneció muy bien, de verdad que sí. Como siempre, por supuesto, en los controles de esta emisora, al pie del cañón, se encuentra nuestro querido amigo Lenín, el DJ, que parece que está ronco de la garganta, tanta cuestión, pero ahí siempre están los controles Lenín en la mañana, ¿okay? Aquí en Positiva. En la producción, Rafael Pérez con el 33.189. En la coordinación y dirección, Miguel Pavón y Aide Padilla. En la dirección general, Roberto Carlos Peñalosa. Quien les habla, Carlos Ignacio García. Esto es para Papampam, de lunes a viernes de 7 a 8 de la mañana, por aquí por Positiva. Un programa que no le busques el sentido del nombre, no le busques el sentido del programa, porque realmente estamos todavía buscándolo. Estamos buscando todavía el sentido del nombre del programa, no lo conseguimos. Si alguien conoce el sentido del nombre, nos lo puede decir, por favor, porque nosotros aún no podemos conseguirlo. Lo cierto es que este programa llega a ustedes también, cortesía de Campamento Monte Sinaí. Campamento Monte Sinaí está ubicado a 10 minutos del conocido pueblo del Junquito, aquí mismo, en la Gran Caracas. Campamento Monte Sinaí, toda una experiencia. ¿Cómo te puedes comunicar con nosotros? Ya empezaron las personas a comunicarse y gracias por eso. Te puedes comunicar de la siguiente manera. El 0212-515-7892. 0212-515-7892. Es el número aquí de la estación. El 0424-258-5073. 0424-258-5073. Y el 0412-981-6000. 0412-981-6000. Bien. Nos puedes seguir por Twitter. Nos puedes seguir a través de la cuenta @Carlos_, o sea, piso. Carlos Ignacio. Carlos Piso Ignacio. Carlos Piso Ignacio. Así te puedes comunicar con nosotros también. El correo electrónico para papampam@gmail.com. Y también tenemos nuestra página en nuestro espacio en Facebook, que es Programa para Papampam. Así lo puedes buscar por Facebook y nos vas a conseguir. Con mucho gusto nos gustaría interactuar más contigo, pues. Tienes también la página web de la estación, www.radiopositivafm.com.be, radiopositivafm.com.be. De verdad que bueno, agradecemos por este nuevo día que Dios nos ha regalado. Así que envía tu mensaje para contagiar a toda la gente de este bello y hermoso día. Dice: hola, Dios le bendiga, soy Michael. Voy en mi carro con Darianni, Dylan y Deyerlit. Ellos te mandan saludos. Arriba los Leones del Caracas. Arriba los Leones del Caracas. Han rugido tanto que parece que tiene problemas de ronquera, pero bueno, dice que arriba los Leones de Caracas. Vamos a decir el mensaje: arriba los Leones de Caracas. Pero creo que tanto rugir va a ocasionarles algo en la garganta, porque
pasan las cosas. Bueno, nos vamos con un tema de Gaiteros de Cristo. Bien. Una gaita, porque estamos ya en tiempo ya de gaita. Vamos a disfrutar este bello tema que se llama Fuente de Agua Viva. Esto es Gaiteros de Cristo. Y aquí la tienes. Jesús es fuente divina que da sentido a mi alma, me da luz y me da calma, su presencia me ilumina. Jesús es fuente divina que da sentido a mi alma, me da luz y me da calma, su presencia me ilumina. Fuente de agua viva y de toda bendición, Cristo me dio salvación, como el toda mi vida es eterna y bendecida, que llenó mi corazón. Nuestro querido amigo Lenin, que está rugiendo y de tanto rugir se está quedando un poco ronco. Bueno, mis queridos amigos, fíjense lo siguiente, mis queridas amigas. Hay algo importante que de verdad queremos enfatizar y queremos recordar a todas las personas que escuchan esta emisora, que amablemente colocan esta emisora en su radio, que existiendo tantas emisoras, ustedes escojan estar en este dial. De verdad les queremos agradecer muchísimo por esa sintonía que han manifestado, esa fidelidad en sintonía, y también queremos compartir con ustedes, precisamente con ustedes, queremos compartir el segundo Sala Show Positiva 2011. Segundo Sala Show Positiva 2011. ¿Eso dónde va a ser? Va a ser en el gran salón del Hotel Alba Caracas. Conocidísimo, súper céntrico, vas a llegar de inmediato, tienes metro, de todo tienes para poder llegar al gran salón del Hotel Alba Caracas. Eso está a una cuadra del metro del Bellas Artes, así que tienes una gran posibilidad de ir sin tener que pagar en taxi, nada de eso, pero tienes esa alternativa, tienes estacionamiento también, que eso es importante, las personas que van en vehículos pueden estacionar allí también. ¿A qué hora es? 5 de la tarde del 7 de noviembre. Recuerden esta fecha, por favor, pónganlo en su celular, en su agenda, en su book de la computadora. Colóquenlo en todas partes, hagan un papelito, pero no se olviden de esta fecha y sobre todo invitar a gente para este evento. De verdad que deseamos poder comunicarles a muchas personas lo que somos, y esto es un gran momento para que la gente sepa quiénes somos como cristianos. Entonces, el bono de reservación, el bono de contribución, lo puedes adquirir a través de este número telefónico, el 0212 660 1900. 660 1900. Llama, de verdad. Mira, con tu bono de contribución vas a estar participando por una moto 0 kilómetros. Eso es un tremendo regalo para una ciudad como esta. Bueno, vas a poder participar con tu bono de contribución. ¿Quiénes vienen? Esto es hermoso. Esta gran mujer que está a fondo, Nancy Amancio, estableciendo el reino. De verdad, les invito a que puedan compartir con nosotros y compartir con esta gran mujer, de verdad, y con todos los invitados que son de altura, como Benji, que de verdad viene, bueno, a amarrar zapatos y a poner zapatos nuevos. Viene también Milicia, no malicia, no, dejen la malicia, viene Milicia viene para acá. Sandy Nova, que también muchos lo conocemos como Sandy Otaño. Vamos a hacer los contactos para tener a Sandy Otaño aquí. Vamos a ver cómo lo traemos, lo remolcamos, pero vamos a tenerlo pronto a Sandy por aquí. A Jafet y a Vanessa también lo vamos a tener por aquí también, que son las otras personas que vienen. De verdad que están sonando durísimo. Gente profesional, gente que está cambiando la historia de un país. Y eso es lo que queremos hacer todos, junto a ustedes, tomados de la mano con ustedes, cambiar la historia de este país, de verdad, y hacer algo de verdad increíble. Positiva te invita el 7 de noviembre a su segundo Sala Show Positiva 2010. Bueno, fíjense lo siguiente.
La prensa del día de hoy dice así. Vamos a dejarlo esto para el último. Dice en principio que los juegos de hoy, los juegos que vamos a tener hoy de la pelota nacional, del béisbol, dice que a las 7:30 en el Tigre se van a enfrentar Leones de Caracas y Caribes de Oriente. 7:30. En Valencia, Cardenales de Lara versus Navegantes del Magallanes. Y en Maracaibo, Tigres de Aragua contra Águilas del Zulia. A las 7:30 también tenemos, esos son los 3 juegos que tenemos el día de hoy. Pero vamos a ver qué dicen las posiciones. Así van. En el primer lugar, empatados por el primer lugar, se encuentran los Cardenales de Lara y Caribes de Oriente. Empatados, 6 juegos jugados, 5 ganados y 1 perdido cada uno de ellos. En el segundo lugar se encuentran los Navegantes del Magallanes y las Águilas del Zulia. 6 juegos jugados, 3 ganados, 3 perdidos. Van empatados en el segundo lugar. En el tercero, cuarto, quinto, todos los demás. Todos los demás. Ya los demás no los contamos. Bueno, no vamos a contar. Después vienen los Leones de Caracas. 6 juegos jugados, 2 juegos ganados y 4 juegos perdidos. Tigres de Aragua, 6 juegos igualmente empatados. Todos los demás están empatados de verdad. Unos mensajes de texto, dice así: buenos días, mi hermano. Es Wilmer, ¿le puedo dar el sentido del programa? Porque yo pregunté cuál era el sentido del programa. Dice: buenos días, mi hermano. Es Wilmer, ¿le puedo dar el sentido del programa? Alegrando el día. Muchas gracias. Eso merece un aplauso por ese comentario. Gracias, Wilmer. Alegrando el día. Me gusta ese concepto. Gracias, de verdad. Buen día, pastor. Dime qué hacer cuando hay personas que te odian porque soy cristiana. Tengo un año, me supongo, como cristiana. No creo que si tengo un año esté mandando mensaje de texto, ¿no? Supongo, ¿no? Supongo que dice, tengo un año como cristiana. Marisol, ¿qué hacer cuando las personas te odian? Bueno, Marisol, la mejor respuesta que te puedo dar es: ¿qué consideras tú que hizo el Señor cuando lo abofetearon, lo crucificaron, lo castigaron? Tantas cosas que le hicieron. El Señor le dijo a Dios, le dijo: Señor, perdónalos porque no saben lo que hacen. El odio, evidentemente, es un desconocimiento de lo que Dios quiere para nosotros. Así que si las personas te odian, por supuesto, porque no tienen conocimiento de la gracia y del amor de Dios en su vida. Entonces hay que orar por esas personas y pedirle a Dios por esas personas para que Dios tenga misericordia de ellos, tal como tuvo contigo. Porque tú en otro tiempo también de repente tenías muchas fallas, y aún seguramente, Marisol, tienes muchas fallas, al igual que yo, que tengo muchas fallas, y Dios ha sido misericordioso con nosotros. Seguramente tiene la misma misericordia y más. Dice que donde abunda el pecado, sobreabunda la gracia, tiene más gracia y más perdón para tantas personas que lo necesitan. Así que amor sería el mejor consejo que yo te podría dar. Cambia la óptica y mira a esas personas con amor y vas a ver cómo va a cambiar todo tu entorno. Bueno, son las 7:22 de la mañana del día de hoy. Nos vamos con otro tema. Esta vez nos vamos con algo de Skillet. Skillet para muchas personas que realmente le siguen esta agrupación musical de verdad muy buena. Don't Wake Me. Skillet, vamos a escucharla. Don't Wake Me. Ahí viene. Ya casi. Solo que está en mi computadora, es más lenta. Ahí viene. Went to bed, I was thinking about you. It ain't the same since I'm living without you. All the memories are getting colder. All the things that I wanted to over. I went to bed, I was thinking about you. I wanna talk and laugh like we used to. When I see you in my dreams at night.